बेटा थी भी पे नर्जी था non malom lam kia sang keron ka cicini aphan ceron wong cicini ne atuma phan ke kapu ajoy ne radatu ningkang samse cepaklang for nong socheng MAC constituency arlo rongkor ahawar ki junalang kadore VDC chairman jungjung atangka pen keme jangre atuma phan kerap ke pajirpon West Karbi Anglong for Nong Socheng MAC constituency arlo rongkor pu arong mate ahawar non het non raipen arong kalilo Socheng MAC constituency along MAC nangka chelarta apong lo seta rongkor ahawar aradatum piniar ni anta mesen kijunalang our side longdun delang lapen labangso rongkor ahawar pining pen ningkan pharota kepleng thupo seta lang me our side thangnat ta avelang lasi for nong Socheng constituency pen kikhidun bom rupsing teron pen anparta Karbi Anglong autonomous council along Kacharipon CM Tuliram Ronghang aphan pusitamik kijun alang mesen pen nangke parab ji aphan hawara radatum tuning ripon baithalang sopen rajan ronghang news fast Karbi Anglong Nili VDC chairman Timothy Teron amethang jongjong akhi adat padam si kisung pen kechomowe heme jangre atuma phan sang han kerondam jangmia chiklo ECR ni pen langsome pi resak thepi khowang teron parong thom pen adon pharohini ra inkoira ke thom aphan edon pen sanglin phopho pitekang anparta heme jangre atuma phan tangka kereng sika pharopho pi pajir tekang anparta kipi pacetang edji puta kecak kerap kelong aradatum ning karong pen nili VDC aphan kachoro pajir Baithalang so municipal board chairman lapen alang liri asang ho tumpen pen Baithalang so municipal board angkang along non apor muni datum kesung ke pho ahut sang dali jangthu ingti hei hui keron pon lasi bangso asai Baithalang so municipal board angkang kedo ward commissioner atu methang award along kedo arad atu maphan kecho kijun asonamung ronpon pen anparta lockdown esek methang ahem arlo kachedo rep pen bangso keso pen kachingrai pon pamit hekjia phan ward number 1 commissioner Rajeshwar Be pen radaphan tuning ripon wathatlang so pen Rajan Ronghang news fast Karbi Anglong Ban development ahin penim tum phan la rong so phan sangron nangji pu penil tum la ka bothang so tan committee wat trok siam ngal tum atumian judi la asi rada pan ni tum hin pen si chuning ri la hello je la lockdown sek ane tum na hokta hem pen bar bedet je phan tema la so covid 19 na ke so non dak det kali pip thang dang sinom ting dai bom sinane tum la lockdown sek ke na tum hem along sang clip sigi meji kusen tum bothang so tan committee hin penta ni ri par lo Sarupathar constituency angkang Tingbosti polling station angkang keparlo Bura Teron arong Mijung arong Pator arong Nepali arong an aradaphan kadokawe don haropho sose TVS langne showroom jungjung pen han ingti lapen dali kepajirpon lapu TVS showroom ahempu chatra Teron pen kaningje pon ke non lom India angkang lockdown ajok rong arat kidu kelak atung nilihin pen han ilin vet setame nang pajir ponlo lapen kachodeng dunbek atumaphan setame COVID-19 akeso pen chepa jok ponang jiputa TVS showroom ahempu chatra teron pen than pajir mi pon India angkang pi coronavirus lakbang so kiso kidoko ko din ben lockdown kipi ben labang so rong rat kichong dat tutulo apan ke boy det ajo ni pen dili lang ni TVS pen la han la pen inti rang ni tumara rong so rat han dili hin pen rang ni tupan kirat pajir Sondon Terang report news fast Karbi Anglong Pirthi adang pialong COVID-19 ake suajoy ni lockdown kang hapon along atumian ni crazy ke pleng ahut Dhon Singh rong pila pen Prodip Ramsa than bang hini cepaduk pon pen kidu kelak atum aphan mate chongdat chotelo atum
nahok ta chongdat athai ave lasi lapu Prime Minister Narendra Modi ahin pen goreng kacuklem atum doan aphan inut pen don pho sang han kiron ponji aphan kachuning ripon ateng pen pini jengkha thepiaram be arong lapen inti arong kadokave pen don kripho atuma phan sang phurethe dali jang thu kenang sot ahormu pajirpon Kheroni Penren Singh Teron News Fast Karbi Anglong District Disaster Management akirap kipi along Dogmuka Municipal Board atum cerap cetodun si pini arni sibet angbong ward number 4 ward number 2 lapen ward number 5 angkang sang dali jang thu keron ke pajut pon bangso ajai meg along magistrate ke Jimmy DDM Pendhan Singh Rongpi George Taro Robindra Bongrung Munindra Narjari lapen officer Dimpu Kolita Chairman Biren Singh Teron Ward number 2 Commissioner Santu Chanda Ward number 5 Commissioner Rup Singh Tokbi atum cerap cetodun si pini kijut si mate angdung kiti keron pajut pon keron along sanglin krepho dali jang tu ing ti hai hui ron pacetang pon lo bangso amai along social distance lapen laso a virus akeso pen kachingrai thekji aphan anutin abang pu bang phi atuma hem kachedo et ji aphan pachini pon purada tum bangso warsai kerat kelong aputhak akero pajirpon sonsi DDM atum ingsam jin pen keron kebak along aputhak akeropi dogmoka pen long kiram teron News Fast Karbiang Long Prime Minister Narendra Modi kaping khat ateng det pi angkang along atumi nongwe ajo por phai sirkep apor minute sirkep aparman me pa me si candle light jang thu pen milor si pakar donang ji pu ateng si atowe ahawar tin along ritin atum milor kairin tilo lason si difu dharamnala malom ta claim don ring tilo bangso lighting candle dia mobile torchlight flora malom kiso corona avur pen cheda malong ning sivet lo pu ang thek che paklang dun lasi towe ajo ahem tin atum milur kai dun si MP Modi kaping khat ateng che don dun si sai pachun dun rinti non maloma ke joy pen kiron nang ji alam ki asang kiron paching barbe pu ajoy ne pinang an adi malong purcholo lason si atumi anarlo por phai hini apor malom kriphono mahamaya constituency arlo EM Lunsing Teron kapin khat ateng jaljuri et sobe arong sanchom rong phar arong lapen rong hang arong along sanglin kep ron pajir nang ji pu ateng kiron paching barbe pu ajoy ne purchodut kiron ahut edon along banghini bangke thom atum si long aret pukar ke dovek atum ke bangso asang longdun bang vedet pusi chetor kosai laso ahut don thong kep aphansi ipon chotlo seta ke ongdung aradatum longdun de pusi akoi pi Pinya betala pansi pajulo doni thame karang